MLA BAIMABAI যোগাযোগ খাইয়ে আকনে বব জাগাও বেশি ফ্লাড অংখা কষ্ট মানি তংবাই থাকজিং বরগ্রাম কে জং কিসা মিসা জি মানমাথৈ মহারানী সুদক্ষিণা Bwrwi Motha হইতে ফাইলেখা গে বরনা চুবানা বাগে গে কেন্দ্রাই ছড়া আরো বচং কিসা মিসা হেল্প খাই ফাইকা গে তাবগর আশ্রম পাড়া আরো জং হেল্প খাইনানি ফাইকা যে জং চুকমাথৈ গে জং শুধু মহারানী Bwrwi Motha ni simia chin ukologo kabangma borok chungno help khlaika rang dikha angkai omo baino chung kisa misa manai ro pai to bikha je chung mansa tu bikha angkai বেশি তো চংবু মানিয়া যে chung manma sungno tu bikha চারিদিকে এমন ভাবে প্রাকৃতিক দুর্যোগ অংখা আবা chung government simi nai tong hengya je chung mansa যত বরক ন তাবক chung chubai mangkhe chao chini chini simia Chara Tripura no kebuni nok kerikha kebuni tongthai kerikha kebuni kanna chungna ri kerikha ojaro chungphai kisa সাহায্য খাইপিকা মহারানী Bwrwi Motha চংআমো সিমিয়া মহারানী সুদক্ষিণা Bwrwi Motha সব সময় চং যে ফরো প্রয়োজন আপরো চং Bwrwi Motha হাইকে হাঙে সাহায্য খাইও যত জাগানো বেশি খাইমাইয়া ফনো চিনি যে চক মাতি চং খাইও বইবু চংনা সাহায্য খাইনে র দङ বরবু চংনো চুবাউই নতিনি অর আসক সপাই মানখা হামবাই Jadi ada asal mana tahu saya tu sekarang tu orang hari tu saya pun tu long sabu long haswa tu apa itu orang mana tai long sabu ni ham tu apa tu bawui mai ni mungkin tu ni apa apa orang ni bagi tahu tu long ni baik mana lepas tu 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 semua saya mana sini dia masih boleh kamu sini saya Bwrwi kelas sini mungkin từng sẽ phải có 30 trong số lượng thay đổi tàu sừng từ thành công tham gia nhiều bộ anh ấy chỉ nghĩ tới một cái vấn đề ở bây giờ thì trong số quan này nó thì rác này sức nó có này sức bỏ asam mà này đang làm phải được但是今年不透过还是开了门，他们在门，尝试稍微看了。사람들이 파티 시작하기 전에 쌀이푸는 버럭주기 하나만 만들면 와 랑만 만들면 돼 마지막에 해야지 꼭 이제 버리면 돼 딱히 어버버 같이는 따뜻한 날 당연히 나만 함작만 진이 미신거 깔던데 함작만 오만 진이 미신거 이제 오만 주고 깔던 사역만 오만 아파하면 좀 결라이 사는 하나가 뭐 기사님만 Bana kaksan ni mang, awal ini orang sudah Maharani Sudakshina simia, Maharani Sudakshina ni kok besar Mumbai, kebangga bumung muzakia orang yang orang semua, orang sundak ni Bwrwi mai awal orang mai orang tu ni bamtuk ni Rwkha ông làm cho nó không hay sao vậy không nó chỉ để thay đổi cái phản nó ai được làm bài cái sự cái sẽ cái sẽ mà chú vào nàyซึ่งcái sẽ cái sẽ là cái khá bộ mà là cái này cái lúc cái sẽ có số cái sẽ à có số này chỉ đi cho nó không thay cái sao vậy thì từ đầu chỉ đi political leader hoặc là không cái sẽ à vậy cái chỉ đi giải quyết những này mà này những là chỉ đi để bỏ lại không có leadership nani leader nani mau bisa nani itu apa no sini pun kau galak mana apa jeung hamzah mana khai dok jeung nó pun kasih dok sudah pun kasih dok orang sih apa ni bagi khai dok mana no jeung sini yak ngopo sini bising buat apa tau 어제 kaham mana ang sana musuh ini itu pentingnya orang tinggal orang tinggal di rumah ini sahaja tak selalu karena yang aku nong di kita
chini je character ro chini je tuyo hamzat mani to mani khayo mani to mani birman na khai kaise ya kolom mani abo chini tuyo to kaiya da Kano khamani ko jeng ojaro oro phaimani chini Sudakshina buri Motha ni ngai asuk khoting kha kabangma jeng jermani oboto belai keno kisisa samungo asuk nangya phanangi mano phiaba chini je chukti keno jeng tini oro phailekha tamgai jengbo renamu chungoi bukha dongphana asuk reimaya haifano jeng samani bagai kabangma chini friends chini relatives chini gana gini je tongnai rok jengno chubahor ka borok bo bongni samungo tongto tei phaioi chubai maya phano jengno borok rang rok rui chubakha oboni bisingtino jeng hamya datino thangano tai sorkarni chubachu manui tai joto amte hai kha hambor rokni chubachu manui o jora hamya no uklogo rui chini oroni flood affected takhu bukhu songbskang thangmana nai thangman thung hanai diayo angkai jengkisa guri nai mane to belai kheno wana masingsa nok bisingo oro kisa hakuchuk se jaga kintu o jaga sake tuilom kha nok rok joto no kochomai thangmai kha kai ta belai dangerous o nok rogo tongnani bagi aro tongnani chuglia nok bai thangya phano je kono somoy no bai thangmano apote safely o nok rok kai obon bagi no chini ang teibo takhu bukhurok no bang ko namuchungo je khaka ham kha gnang takhu bu sangba agu thaidi chini Chara Tripura o mahai flood affected kabang ma takhu bukhu kabang ma nukhung tongo borok no chubana bagai yak folok thung abo ang dia yo kai tai oroni je takhu bukhu flood affected tongne ro jotono no ani khammani ma sawo tam hinkai tini chungnorok bai malai je kisaya pharmani norok kisisa hamba norok abo khak kuar bai khai yasak dehne ang ma sawo tam khai chini hamjak ma khai rok ma tai chini surima norong ba bi jot dan tongnai hambai Maharani Sudakshina buri Motha tai orni jeng hamhai pheno chini borok rok jefru jeng TAKWLAI tongo hamhai rok jeng Chubachu ni budo chini je mansa tai on bagano jeng ini oro bor sokai mani kabang rimaya phano jeng kisana ruwano chini je chuktei chini hamjak mani bai khani mujung mani bai jeng tai lekani kam puila chini munai program ko na to nungin mo ta kita chini mo thani chini munai chini puila ko tongo chini or tamnai advisor person tal forok ni tongo advisor committee ni chini madam Pirshati Devorma tai madam tai chini chana TAKWLAI tongnai te proksa chini madam Motha tongo Rani Tripura chini chini oro to tunsaya okra jeng tidure tongo kai chini president tongo Josuda Ria secretary tongo Shilpi Devorma cashier tongo Julie Devorma member professor tongo Urmila Devorma professor tongo Shaita Devorma angke to Sharmila Devorma dai ote Bwrwi Devorma
Moro school of Haikya. Motha actually Sanathankai bole competitive condition. Jebabe tui Haikya. Jebabe nong makha like heda. Tapos na hai ke adin mo to makha to wa singsan bena ri musti be mabeli ya bas. Adin non bele actually or to mero is ekdom risk you lab sokai ke bro. Ri tu mandiya na mairam dise mon chiwa mane hotak sa au tsunami phaiba sin jo heda. Gabo abo to ini belai sampai mari sini beri Motha ke Maharani Sudakshina beri Motha no Mia dah sampai Mia satu setengah kamu Mia satu setengah beranak pun kerja sini banyak bila ambil ini tak kerja konstitusi wo buat apa bisa efektif dong kan kan satu efektif to jodoh dong kan jodoh ini nok long je mai dong sisa mai kaya sisa ordek nok kosun baiti sih obstan dong apa no salah ke Kendrai sorowo ane jiwa tangi pesan dong sama kamu tuh no baik masa kamu tuh saya beli ya SDM lo provide kaya semua kok salah kaya apa lagi ya angasa kayu je moto ipai kaya head ba anak sahabat kamu orang kem angko relief kemo sar sedang maksud maksud kini beri itu musuh sana to apa nama maksud kan tuh salah kan kan oh beli anyway ini ang special karena kami mana kamu se berok sini contoh hamzah sini baru bagi samung kainai beri Motha berok sudah omos dia ang terakhir nunggu protector jago China Sudakshina beri Motha ro jauh jar contribution kayu bro ar orang je besar donor korsa sini zaman tai yang donor itu sini zaman kalau agaknya sih mana actually dofana hamzah nai subat hane beli bakal kuat ang tahu begitu mana sini madam angge TSF kayu bro afro pasti tu aku kasih orang tu kamu batka dengan tu orang ya mana tahu tak tu ang TSF kayu bro sana kira tham bro ke response ke ham bro tu betul betul no jadi madam so yang bro tu betul no ekdom no bolong sih agak bro ni bakal kita kuat ang tabu bro ham member bro bro oh je bakal kuat ini contoh je mamani sabale sabu subale basala khok sakono masakono sabu subale ba jara bakal na baru bas na ago ini kilo sun baru kilo sabaya baru ni musuh mua basi ambo yang baru main dia tapi dah sampai malu hubung kuliah terus untuk orang hancur main orang Doktor yang pakai sini merah soal langsung bagi kojo tahu sekarang ini Toitro deborma sana Sukurai deborma yang pertama lagi yang Bwrwi langsung naik ada sekarang ini Mongol deborma sana Manik Mongol hari yang bos kamu hai Bordman deborma sana Sukurai Bordman hai ready dongan bagai Sonti deborma sana Mongol hai ready dong dari Kartik deborma sana Sukurai hai Budu Kumar deborma sana Sukurai hai Anjali deborma sana Sukutara Sopong deborma sana Krishna
hai hai aitor sampari aitor hai Upendra Deborma Sana Bronjit yang bertemu Haji hai Shahad Deborma Sana Somburam Ready Tomdi Don Poti Deborma yang bertemu Haji Sanwai Turon hai Onjong Deborma Maharani Sudakshina Bwrwi Motha Rwkha belai ke hambairo mohai tuyok legi tongma jorao ba tilomai BAIMABAI tongma jorao chini bwskango PHAIOI bagi belai ke tongthuka tai tabuk jorao chini Chara to sutui malai je kho tai borni khata kolom ro bebhag no kosok baikha mane dera baikha Ojoro mohai je kaisa Chubachu sokaimani abo chini sererong bagi bela mulyaban nang asa khayo tai obodolokno paiphlaya hamaya pharo tai mohai khlaina norok kreng jagargo subai tongna norokni bodol te bai blokhung mohai khlai tebo borokni bipoti joro basai mantung yang norokno jotono khaka hamya phari ani o koksamane 가서 또 가로 가는 Sudakshina Motha ningi nai tini Kendrai Chara Asram para obohai roga cheng o tamnai tui tongnai NUKHUNG borok kisa misa seng je chuksa seng bisa coba lagi ya ingke teng Chara nang pai ko cheng wan sukha cheng tini Holong Academy of PHAIOI ya TAKWLAI oro phai khana ka je hostel ro bebang ti Rwkha tai borni khata ro kolong bebang kosuk rok thangbai kya kya ba cheng Chara nang to cheng malai phailia hai pano cheng oro jara cheng bri botol tongai ro cheng masuk laika cheng Chara nang kisa kolong khata ro phan kisa ya khala ni nai tini cheng borong na malai phanong kha o cheng bongni warden ya go cheng ya phari kalang kha oro cheng khanamani 200 jana chrai tong hani nai ge 200 ta no cheng oro kolom khata oro saban kisa tong cheng cheni je yak suksak seng ro ya ge omo haike cheng khorsa no chuba lai nango omo hai jora tini tamnai TAKWLAI simia saratika omo hai gobang ma obo hai ni tongja to omo hai kha ganang kha kwa tong khangke karon chini Chara ram chini thinang borokni thinang dalai mana omo hai situation no jodi cheng joton kisa misa chuba lai ma khangke kha khayo cheng tebo
जों फिन चेरायनो जों आबो खालि मानाय इनके जारा चुकनाय रो जारा खागोना रो बरो फाय चुबाखौ खालायनो हामनाय Kamu nono, terus saya dong. नारगिल जों लाव Kolam, bagi kolam.